Dari video amatir yang sempat direkam salah satu ABK, sebelum tenggelam para ABK membuang sejumlah muatan guna meringankan beban kapal yang telah dipenuhi air. Kapal ini dari Ternate hendak menuju ke Kabupaten Pulau Taliabu dengan membawa bibit pala. Namun tiba di perairan Pulau Makiang, kapal yang berkapasitas 59 GT itu mengalami mati mesin dan dihantam gelombang tinggi hingga tenggelam. Beruntung 7 ABK kapal berhasil diselamatkan oleh kapal ikan yang melintasi di lokasi kejadian. Dan ketujuh ABK beserta kapten kapal dibawa ke Pulau Kayoa.